Dis na di vɔys ɔf Comrade Born Salom Bobo tru di Council of APC Media Bloggers, Home and the Diaspora. Tide na Tɔsde, June 20th, 2024. A want fɔ gi Gɔd di glori. Ɛn a want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl Gɔd plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ dis gret de. Yata Ingɔy, yata Masa Ingɔy fɔ dis wɔndaful de. Oke, bɔt tide egen, a gɛt fo men impɔtant mɛsej egen fɔ ɔl Sierra Leoneans. Tide, a go tɔk abawt di tripartite committee wok we nɔ kam to an ɛnd yet. Ɛn insay de, a go tɔk abawt di joint statement we di tripartite committee wokman dɛn bin sayn yɛstade na Bufis Hotel, ɛn di reaffirmation we Dr. Samura Kamara ɛn David Moinina Sengeh dɛn bin du yɛstade na State House. Mi sɛkɔn mɛsej, a go tɔk abawt di kɔmin ɔf di ECOMOG dɛn, we ɔp to naw pipul dɛn de go lay pas sɔm pipul dɛn se di ECOMOG dɛn dɔn kam, we bi se nɔto tru. Ɛn mi nɔmba 3 mɛsej, a go tɔk abawt di June 19 yɛstade, aw Salone bin luk lɛk. Ɛn mi las mɛsej, a go ɛnd ɔp fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to mɛmba dɛn na di midia, di APC blɔgas dɛn, pipul we de tɔk fɔ di APC pati, pipul we de rayt, we dɛn de tɔk to di pɔblik se dɛn de riprizɛnt di All People's Congress Party insay di ɔdio dɛn. A go kam tɔk to wi egen tide. Bɔt bifo dat, mek a tɔk abawt di ritrit we de apin na London. Mek a tɔk abawt di ritrit we gɛt fɔ apin na London frɔm di 1st of August to di 3rd of August 2024, we di APC Diaspora Region de ɔganayz. We gɛt fɔ bi wan ɔf di bigɛst ɛva ritrit we di APC de ɔganayz na di diaspora. So wi de kɔl ɔn concerned Sierra Leoneans, pipul we lɛk di APC pati, Sierra Leoneans we biliv in di progrɛs ɔf dis neshɔn, we want fɔ de wit di APC pati, pipul we want kam jɔyn di All People's Congress Party, di pati mɛmba dɛn, sɔpɔta dɛn, wɛl-wishas dɛn. Wi de kɔl ɔn ich ɛn ɛvri wan ɔf una fɔ witnɛs dis wɔndaful ritrit na London. Ɛn as una de si, di Diaspora Region, di makɛtin tim, de in, de awt, dɛn de tɔk abawt di ritrit. De in, de awt, dɛn de put flayas dɛn ɔf difrɛn nechas fɔ kɔntinyu fɔ makɛt di ritrit we gɛt fɔ apin insay London frɔm di 1st of August to di 3rd, we UK and Ireland branch rɛdi fɔ ost fɔ di All People's Congress Party. Tide, a go tɔk abawt di tripartite committee wok. Bɔt bifo a go intu am prɔpa, mek a fɔs stat fɔ apɔlɔjayz to wi lisinas, pipul ɔf Sierra Leone we biliv in mi,